la mo yipe apara wa pe pa sunmo wa Ta ma ko ti tan. Bẹ́ẹ̀ni, tó sì tan. Tí ò bá wá fẹ́ tètè tán, iná ní ti ń tan o. Ẹ̀wẹ́ ni ti ń sáré àti tan ná ẹ̀tẹ̀ náà ní sí kó tara náà yẹn tó ti tàn kó ná ọ tàn. Bẹ́ẹ̀ni. Torí pé kò sí bí náà ṣe lè tàn kó pẹ́ tó, gbogbo náà tó bá tàn yóò padà tán. Bẹ́ẹ̀ni. Iná ẹ̀ nìkan ni ò ní tán, iná tó ṣe pé nígbà tó tàn. Ó fẹ́ràn bí iná àwọn àníkọ́ tara ti ẹ̀ tàn. Bẹ́ẹ̀ni. Nígbà tí náà ti ń bá tán, iná tó ti tàn tí ò t